Еснаҭ Габуниа Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҿы аҵара иҵоит. Аицлабраҟны иара агәыԥ ахҿазы дықәгылоит. Ари агәыԥ иара убас иалоуп 15-тәи, аабатәи ашколқәа рҟынтәи аҵаҩцәа. Ҩымз инарзынаԥшуа дара рхы аус адырулон, атемақәа ҭырҵаауан. Еснаҭ аҭоурых бзиа ибоит, ари амаҭәар хәба ҳәа ицааиуеит. Аицлабраҿ аиааира ҳазыԥшуп иҳәоит. Аԥсуаа зхатә культура змоу, ижәытәу, Кавказ иашьагәыҭоу милаҭуп. Аҭоурыхтә ԥышәа иаҳнарбоит амилаҭ культура амдырреи аҭоурых ахашҭреи абиԥарақәа реимадара шарӡу. Ҳарҵаҩцәа ҳацхраауан, ҳәарада, абри атоличество ҳәа изышьҭоу сырҭеит сара, убри сҵеит, иахьа еиҭасҳәоит. Аконституциа Аԥсны атәы уигьы еиҭасҳәоит. Нас абри адатақәа ҳәа иаау убарҭгьы еиҭасҳәоит. Изцәуадаҩуп дааиуп, аха сара, нас, сазыҟоуп имарианы, нас. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара аусбарҭа еиҿнакааз аинтеллектуалтә еицлабра иалахәуп 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Заанаҵ имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны хә-командак еиҿкаан. Командацыԥхьаӡа хы-школк рҟынтәи ҩыџьа-ҩыџьа аҵаҩцәа алахәуп. Аицлабра ҩ-етапкны еихшан. Актәи аетап аҿы уа ахәыҷқәа иаԥхьоит абри Аԥсны аконституциа, аҭоурых, адоуҳатә культура иаҵанакуа адокладқәа. Уи нахыс иаҳҳәоит аԥсуара захьӡу аламыс, аԥсуа қьабзқәа, аԥсуа ҵасқәа. Аҩбатәи аетап ахь ҳаниаслак, уа иарбоуп иара Аԥсны аҭоурых иазку азҵаарақәа ыҟоуп, Аԥсны Аконституциа иазку азҵаарақәа, насгьы абри ҳдоуҳатә культура, ҳаԥсуара, ҳҵасқәа ирызку ахԥатәи аетап аҿы убри иарбоуп. Ҳҽазыҟаҳҵоижьҭеи сентиабр аахижьҭеи иаҳдыруан иара аицлабра шыҟало, аҽазыҟаҵара иаҿын. Аинтеллектуалтә еицлабра иунарбон ашкол хәыҷқәа Аԥсны Аконституциеи аҭоурыхи абиԥара еиҵбыра иаҵанакуа тәылауаҩык иаҳасабала разыҟазаашьа, еиуеиԥшым ашколқәа рҵаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҵаулаз. Ахәыҷқәа даара абас ргәы ацԥыҳәаны арҵаҩцәагьы даргьы иргәаԥхеит, иара рынҽазыҟарҵозгьы, арҵаҩцәа ианазыҟарҵозгьы, иаҳзымдыруазгьы заҟа ҳнардыри, иаҳдыруазгьы ҳзынарҿыцит ҳәа, абас даараӡа иазгәдууны агәаҳәара рыманы иаҿуп, сгәы иаанагоит иахьа зегьы актәи аҭыԥқәа ныркылоит ҳәа. Есышықәса Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара аусбарҭа асеиԥш иҟоу аинтеллектуалтә еицлабра мҩаԥнагоит. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит ашкол хәыҷқәа ҳтәыла азакәан хада рдыруазар шакәу, анаҩс уи аԥсҭазаараҿы рхы иадырхәартә еиԥш. Ишаҳдыруа еиԥш, абар уажәы иахьа-уаҵәы ашколқәа зегьы аҿы имҩаԥысуеит Аԥсны аҭоурых ахьымҩаԥырго. Арҵаҩцәа, дара арҵаҩцәа рыдагьы ашколқәа зегьы рҽазыҟарҵоит Аконституциа иадҳәаланы аныҳәа. Аҵара усбарҭа иаҵанакуа арҵаҩцәа аҭоурых рызҭо, аихшьа ҟаҵо ирымоуп аконкурс, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс злахәу Аконституциа иадҳәаланы Аԥсны аҭоурых азыҳәан аконкурс. Иаша азыҳәан ахәыҷқәа зегьы гәаҳәарыла ирыдыркылоит. Ари есышықәса имҩаԥаҳгоит ари аныҳәа аконкурс, аха сынтәа иаҳа алкаа ҟарҵеит, иаҳа Аконституциа иадҳәаланы аԥсуара аганахь ахырхарҭақәа маҷымкәа иаарԥшуп, насгьы иара Аконституциа шаҟа ирдыруа ахәыҷқәа, ҿырҳәала акәымкәа, рхәыцрала, иахьа ишыжәбо еиԥш, абри аныҳәа ҳамоуп. Зегь раԥхьа иргыланы, иаша азыҳәан, ахәыҷқәа ирдыруазароуп рконституциа, насгьы шаҟа шьала иаагоу ари ҳконституциа, шаҟа иазнеиуа, шаҟа рзинқәа ахьчара, насгьы иара Аԥсны аҭоурых аҿынӡа зегь раԥхьа иргыланы, сгәы иаанагоит, ҳхәыҷқәа ашкол ианалго аконституциа гәыблра рдырп. Аицлабра алҵшәақәа рыла еилкаахеит иарбан школқәоу аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз. Актәи аҭыԥ ааныркылеит ҩ-гәыԥк: «Ахьышьҭра», уи еиднакылон афбатәи, 10-тәи, 14-тәи ашколқәа рҵаҩцәа, иара убас агәыԥ «Еҵәаџьаа», уи еиҿкаан ахԥатәи, 10-тәи, 11-тәи ашколқәа рҵаҩцәа рыла. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит агәыԥ «Ахҿа», ахәбатәи, аабатәи, 15-тәи ашколқәа рҟынтәи аҵаҩцәа злахәыз. Ахԥатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит агәыԥ «Абааш», иара шьақәгылан аԥшьбатәи, 12-тәи, 13-тәи ашколқәа рҵаҩцәа рыла. Иара убас агәыԥ «Аиҭааира». Ари акоманда аилазаараҿ иҟан аҩбатәи, абыжьбатәи, Латәаратәи, Латәарадатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Аицлабраҿ аиааира згаз аҵаҩцәа иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.